Adalah peunyata Aceh Merdeka keu bansa-bansa donya. Kamoe bansa Aceh, Sumatra, ateueh hak kamoe bak peuteuntèe naseb droe nyang donya angkée, dan deungon hak kamoe ateueh tanoh pusaka indatu nyang han jeuet gob ganggu. Deungon nyoe, kamoe bri peunyata ubak donya, kamoe ka meupeumeurdeka droe meuh nibak peunjajahan Jawa nyang jak cuba-cuba kantô Beulanda. Nanggroe Aceh nyoe sabe na saboh nanggroe nyang meurdeka dan meudaulat ateueh rhueng donya ban sipanyang masa. Cubaan peunjajahan luwa mulai disinoe bak uroe 26 Maret 1873, uroe Beulanda peunyata prang ateueh nanggroe Aceh, dan uroe sidadu Beulanda ngon sipa-i Jawa jiék u darat, jijak prang Kutaraja. Bak uroe 23 April 1873, hase cubaan nyan pih ka meusyeuhu ban saboh donya. Lagée ka meutuléh dalam surat haba Inggris, The London Times, 22 April 1873. Saboh keujadian nyang meunarek that até dalam seujarah peunjajahan barô ka teudeungoe dari Pulo Hindia Timu. Saboh teuntra Eropa nyang raya lagée na ka geupeutalo lé teuntra neugara Aceh dalam mideuen prang. Ureuëng Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang keuseuneulheueh. Musoh Aceh kon talo mantong, teutapi ka payah plueng pula pingkui. Dalam surat haba Amerika, The New York Times, 6 Mei 1873 meutuléh, Seurangan Beulanda nyan ka geubeulah ulée teuntra neugara Aceh deungon ngeusie sidadu Beulanda meuribée-ribée. Jeuneural Beulanda pih ka geupoh maté, dan sidadu jih nyang mantong udeb ka payah plueng mandum. Buet indatu kamoe nyan dum nan peuguncang donya bak masa nyan, hingga ulée Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika geupeuteubiet saboh surat peunyata rasmi nyang disinan geupeugah Amerika cok sikap deungon teungoh, Amerika cok sikap deungon teungoh nyang beutôi-beutôi dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe, dan geulakée nanggroe-nanggroe laén supaya geucok sikap lagée nyan cit, supaya prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe bék jeuet keu prang donya. Nyoe mandum jeuet keu bukeuti pakriban peunteng neuduek Aceh dalam donya sibagoe saboh nanggroe meurdeka nyang gob angkée dan horeumat ban sipanyang masa. 8 buleuen lheueh jitalo nyan, Beulanda ngon sipa-i jih Jawa jigisa lom jijak peuék prang nyang keudua ateueh kamoe bansa Aceh. Maka deungon nyan, ka teujadi peue nyang ka geupeunan ulée surat haba Amerika, Harper's Magazine, prang 100 thon masa nyoe. Saboh prang peujajahan nyang meulabô darah dan nyang paleng treb dalam seujarah donya. Disinan, dum nan lé indatu kamoe ka geubri nyawöng geuh bak peutheun daulat nanggroe Aceh meutuwah nyoe. Prang nyan ka geusambong trok watée karab bicah Prang Donya Keudua. Lapan droe indatu nibak nyoe po tanda jaroe bak surat peunyata nyoe ka meugileue maté syahid dalam mideuen prang raya nyan. Bandum sibagoe nyang po peurintah dan panglima syik nibak Angkatan Prang Nanggroe Aceh nyang meurdeka dan meudaulat. Bak watée Hindia Beulanda jipeugah ka jipeuhabéh Teutapi saboh-saboh keurajeuen nyang hana habéh, meunyoe keusuatan wilayah jih mantong jipeulara lagée sot. Tanoh pusaka kamoe hana jipulang keu kamoe bansa Aceh lagée ban huköm donya. Teutapi nanggroe Aceh nyoe ka jibri lé Beulanda keu bansa Jawa, sipa-i jih. Bansa Jawa nyan nakeuh saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe bansa Aceh hántom na hubongan seujarah, politik, ekonomi, budaya, keupeuntengan atawa geografi ngon bansa Jawa nyan. Watée hasé nibak peujajahan Beulanda ka jipeulara dan ka jikeubah mandum, dan lheueh nyan jibri bandum keu Jawa, maka akibat jih hanjeuet han teudong saboh keurajeuen peujajahan Jawa di ateueh teumpat neuduek keurajeuen peujajahan Beulanda. Teutapi, kolonialisme atawa peujajahan nyan boh nibak ureuëng Beulanda, Eropa, nyang meukulét putéh, atawa nibak ureuëng Jawa, Asia, nyang meukulét mirah, hana mungken meuteurimong uléh kamoe bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daerah ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jibri daerah ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia. Sabab Indonesia nyan nakeuh nan nyang jipeuna-peuna mantong mangat jeuet jitôb-tôb peujajahan bansa Jawa. Meulayi phon donya nyoe teudong, hántom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit, meunurot iéleumé bansa-bansa, etnologi, iéleumé basa, filologi, iéleumé asai budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, histori, dan iéleumé masyarakat, sosiologi, hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe. Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô. Dalam basa gob, nyang hana meuhubong sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peulom deungon peuteungieng kamoe Aceh, Sumatra. Uléh Beulanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Uléh kawöm kolonialis Jawa pih jirasa rayeuk guna nan pura-pura nyan, mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peujajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peujajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peujajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur. Keuadelan hana lahé nibak keujahatan. Buet nyang beuna hanjeuet meuasai nibak buet nyang salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong sistem peujajahan jih ateueh kamoe Aceh, Sumatra. Padahai mandum nanggroe-nanggroe kolonialis Eropa nyang raya-raya lagée Beulanda, Inggréh, Perancis, Spanyol, dan Portugis ka han ék keumah peubuet nyan lé dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe, ka meukalon uléh kamoe Aceh, pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak, dan jipeureuloh uléh si peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh. Peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat. Ureuëng-ureuëng bak kamoe ka jilét nibak nanggroe bansa kamoe, ka jiikat ngon ranteng keuzaliman, jipeugasien, dan hana jipaduli. Udeb ureuëng kamoe rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe, meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Nyan pih, maken siuroe maken kureueng, padahai Aceh Sumatra peutamong hasé leubeh 15 miliar dolar Amerika keu si peunjajah Jawa tieb-tieb thon nyang mandum jingui bak peukaya droe jih. Kamoe Aceh hana meujak mita paké deungon bansa Jawa. Meunyo awaknyan jiduek di nanggroe droe jih, meunyo awaknyan hana jijak dah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Mulai uroe nyoe, kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droe meuh. Meunyo kon meunan udeb nyan hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droe meuh lagée jilakée lé keupeuntengan droe meuh. Kon lagée keupeuntengan Jawa, jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droe meuh. Nyang kamoe leubeh nibak keumaih, jeuet keu saban meulaya deungon bansa-bansa laén dalam donya. Lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Keuneuk jih, mulia dan meudelat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob. Tanoh kamoe ka neubri ulée Tuhan, peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri beungon jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya. Dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rhueng donya. Ateueh nan bansa Aceh, Sumatra nyang meurdehka dan meudelat. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Teutuha Angkatan Aceh Sumatra Merdeka dan Wali Negara Aceh, Sumatra, 4 Desember 1976. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.